Hasteo Congress tei CPIM bodol haphang wngwi tongphuru chini borom gwnang Birsa Mundani mungno sokomorwi rikha. Phiya tabuk baithangni jorani haste haphangni jorao a borom gwnang yoksama chobao langma arinai Birsa Mundani achaima sal palaijagani tongo tabuk. Bhogoban Birsa Mundani achaima salno palainani bagwi swrangsalo Photikroi kendroni Jagannathpur Gram Panchayat ni Notun Tila amchaio songchajakha Jonojati Gaurav Divas. Pandao manjagwi abo haino sakha kendroni MLA tei montri Sudhangshu Das. British rokno kebengwi choba khalaima jagao Munda dophano naikolwi twiwi dulkha Bhogoban Birsa Munda. British rokni satokmung rokno kebengwi a jorao Mahatma Gandhi, Netaji Subhash Chandra Bose hai mwng gwnang borokni logio a jorao Birsa Munda bo bachakha. Belaino kwrwi nukhungni khoroksa borok wngwibo bwkhao hano hamjakma kwbangma wngmani bagwi langmano bedogwi rikha ha kotorni bagwi Bhogoban Birsa Munda. Kubuni mwng gwnang borokrokni logio Bhogoban Birsa Mundani mungbo naharthai chwng. Bharatvarsha jokhon Britishder ottachare, tader nipirone Bharatvarsha jokhon ekebare biporjosto chilo, manush jokhon bipodgrosto chilo ebong Britishder dara bishesh kore amader Jharkhander Ranchi elakar ebong bibhinno rajye jokhon sadharon gorib manushder upor nipiron ottachar mane Britishra korto, tokhon jemon Mahatma Gandhiji beriye eshechilen, Netaji Subhash Chandra Bosu beriye eshechilen, amader Bhagat Singh beriye eshechilen, tader moddhe arekjon onnotomo bir mohapurush Bhagwan Birsa Mundao Britishder biruddhe andolone mete uthechilen, tader onnayer biruddhe awaz tulechilen. Je bekti na chilo tar temon shikkha, na chilo totkalin somoye samajik sanskar, erpore ekta sadharon gramer gorib ghorer chele, adibasi ghorer chele Birsa Munda deshpremer proti tar je manosikota, deshprem hisebe tar je onubhuti, seta aaj sotti amaderke onek beshi gorbanbito kore, gourobannito kore. A salo montri Sudhangshu Das ni logeo manjakha mondol sobhapoti eba achukphang Rajiv Bhattacharjee. A salo pandani paithago cha bagano samung khlainairokno rechung bagmani bo nukjakha. Bureau Report, Kokkhorang.